Sabatum infra hebdomadam quintam in quadragesima. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangeli secundum Ioannem. In illo tempore multi ex Iudeis qui venerant ad Mariam et viderant quae fecit Iesus crediderunt in eum quidam autem ex ipsis abierunt ad fariseus, et dixerunt eis quae fecit Iesus. Collegerunt ergo pontifices et farisei concilium, et dicebant, quid facimus, quia ic homo multa signa facit. Si dimitimus eum sic, omnes credent in eum, et venient Romani, et tolen nostrum et locum et gentem. Unus autem ex ipsis, Caiaphas cum est pontifex anni Ilius dixit eis Vos necitis quicum ne cogitatis quia expedit vobis ut unus moriatur homo pro populo et non tota gens periat Hoc autem assemet ipsum non dixit sed cum est pontifex anni Ilius profetavit quia Iesus moriturus erat progente et non tantum progente Sed ut filios dei i cui erant dispersi congregari in unum. Avilo ergo die cogitaverunt ut interficerent eum. Iesus ergo iam non in palam ambulabat apud Iudeos, sed habit inde in regionem iuxta desertum, in civitatem quæ dicitur Ephrem, et ibi morabatur cum discipulis. Proximum autem erat Pascha Iudaeorum, et ascenderunt multi Hierosolimam de regione ante Pasca, ut santificaren se ipsos. Querebant ergo Iesum, et coloque ad invicem in templos tantes, quid videtur vobis, Nun quid veniet ad diem festum? Dederant autem pontifices et farisei mandatum, ud si quis coñoverit ubi sit, indicet, Ud aprehendant eum. Verbum Domini. En aquel tiempo, muchos judíos que habían venido a casa de María, al ver lo que había hecho Jesús, creyeron en él. Pero algunos acudieron a los fariseos y les contaron lo que había hecho Jesús. Los sumos sacerdotes y los fariseos convocaron el Sanedrín y dijeron: ¿Qué hacemos? Este hombre hace muchos signos. Si lo dejamos seguir, todos creerán en él y vendrán los romanos y nos destruirán el lugar santo y la nación. Uno de ellos, Caifás, que era sumo sacerdote aquel año, les dijo, Vosotros no entendéis ni palabra, no comprendéis que os conviene que uno muera por el pueblo y que no perezca la nación entera. Esto no lo dijo por propio impulso sino que por ser sumo sacerdote aquel año, habló proféticamente, anunciando que Jesús iba a morir por la nación, y no solo por la nación, sino también para reunir a los hijos de Dios dispersos. Y aquel día decidieron darle muerte. Por eso Jesús ya no andaba públicamente con los judíos, sino que se retiró a la región vecina al desierto, a una ciudad llamada Efraín, y pasaba allí el tiempo con los discípulos. Se acercaba la Pascua de los judíos y muchos de aquella región subían a Jerusalén antes de la Pascua para purificarse. Buscaban a Jesús y estando en el templo se preguntaban, ¿qué os parece? ¿No vendrá la fiesta? Los sumos sacerdotes y fariseos habían mandado que el que se enterase de dónde estaba les avisara para aprenderlo. Palabra del Señor. Πολλοί ούν εκ των Ιουδάιων, οι ἐλθόντες προ την Μαριάμ, καϊ θεασάμενοι είχα επόγεσεν, επίστευσαν εις αυτόν. Την έσδε εξ αὐτῶν απέλθον προ του Φαρισάιου, καϊ έπαν αυτό είχα Ιησούς». Ιεσού. Συνέγαγον ούν οι αρχαιρέοι καϊ οι Φαρισάιοι συνέδριον, καϊ έλεγον, Τι υποιούμεν, ότι ούτω ο άνθρωπο πολλά εάν αφόμεν αυτόν ούτως, πάντες πιστεύσους είναι εις αυτόν, καί ελεύσον τα ηχοί Ρωμαίνοι, καί αρούσιν χεμόν καί των τόπων καί το έθνος. Χέις δε της εξ αυτόν καί άφας, αρχαιρέους όν του εν αυτού εκείνου, είπεν αυτοίς, χυμείς ουκοίδατε ουδέν. Ουδέ λογίτσεστε, ότι συμφέρει χυμήν, χιναχείς άνθρωπος αποδάνε χυπέρ του λαού, καημέ χόλον το έθνος απόλυτα η. Τούτο δε αφχέα ούτου ουκ έιπεν, αλλά αρχιερέους ον του ενιαωτού εκείνου. Ε προφέτεουσεν χωτι έμελεν Ιησούς αποδνέσκαιν χυπέρ του έθνους, καη ούχ υπέρ του έθνους μόνον, αλχινά και τα τέγνα του Θεού, τα διεσκορπισμένα, συναγάγε εις γεν. Απεκέινες ούντες γεμέρας, εβουλέσαν το γείνα αποκτέινος ειν' αυτόν. Ο ούν Ιησούς, ουκέτι παρρεσία περιεπάταιι εν τόις Ιουδαίοις, αλλά απέλθεν εκέιθεν εις τεν χώραν εκ τές ερέμου. Εις Εφραήμ λεγομένεν πόλιν, κακέι έμεινεν μετά τον μαθετών. En de eknis, to pascha ton kai kai aneves en poloi eis jerosolima ektes horas pro tu pascha, gina aknisosin Et unton un kai yesun, elegon metalelon en hiero, Estecotes, estecotes, tido cayjumin. hoti u me elce eisten georten, de do que is andejo y argereis kai hoy farisayo y en e antis gno pu estin menuse hopos piaso sin auton hologos tu quiriu dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Domino. Deo gratias.